Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Ifeyo ndichonena kuti kungolowa tipanga cash for work program. Cash for work program ndi anthu amapita kukapanga ganyu ichi. Chaputa kwambiri muno ndi buying power. Chaputa kwambiri inflation ndi kusowa kwa chakudya muziko muno. Chakudya chicha chikamapezeka inflation imatani imatsika. Kuti tipange zimenezo mnyumba muja mulowe ndalama. Kuti mulowe ndalama mulowa bwanji cash for work. Zichama anthu kukapanga misewu, kukakhonza chani kukwira maganyu, kulandira ndalama kuti agule chakudya. Tikamatero tikuthamanga sopano ndi mapulani enieni. Chifukwa kutakhala kopanda chakudya 7 months. Msogoleri aliyense amene afuna kukhala president zikhale zikuwira mutu. Vere mwachidule kwambiri munayilandira bwanji kuti muyenda limodzi ndi a former president Dr. Joyce? Ndinosangalala kwambiri chifukwa dziko lino pamene mayi Banda Ndi ine timatenga boma linali ngati pamene lafikapa. Ndiye panopa tisiyireni anthu amene tikudziwa kuchotsa anthu m'mavuto kupita mu mtendere. 2012 mafuta mnalibe, forex mnalibe, koma zinangotenga 1 week and the other week dziko lonse linabwera mchikale. Tisiyireni 16 September tipatseni 14. Tinamba za Northern Alliance kuti mwasayinirana ndi DPP inunso dzina lanu linali pamenepo. Ayi akumba mwakadira Choose. Ndimafuna muchite comment. Vuto lako Brian umayika mawu anthu mkamwa. Ineyo ndili pano. Ugwire zili pati? Zili pano. Za Northern Alliance block tisisi. Iyayi. Ndili pano. Tiye unene zapano. Tachulane ku block ko kunali anthu angati. Ko Northern block si chipani. Ndili pano. Unandiona signature yanga pamepati. Ine ndili pano. Tiye tiyanire zalero. Pomalizira Your Excellency, amalawi amene akutionera, Dr. Joyce Banda apereka makalata awo ndipo ameka akuvomerezani mawu anu omaliza. Amene akutionera pano pala malawi ambiri amene akutionera pa wireless, akumvera pa radio komanso akutionera pa Facebook. Amalawi azindikire chinthu ichi. Ifeyo manifesto yathu ndi yaitali kwambiri. 17 bullets kapena. Sub chapters. Koma tikungobenthula kunena zimene tingachite mwasanga-sanga. To take us from here kufika pena. Koma tikhala tikusanthula zonse tikamachoka apa. Chifukwa sitingauza anthu za chitukuko chimene titapange pamene osauza kuti ndalama muzitenga kuti. Zimenezo zikhala manifesto polongosola tsopano. Zimenezo ngakhale mutakhala pansi ndikuwuzani. Koma ifeyo pano amalawi ayembekezere kuti munthu wina anandifunsa zulo. Kwacha ndimangokonda kuyankhula za mabusiness akumuzi, kusowa nyumba kwa kumuzi, kusauka kwa kumuzi. Listen, Brian. 85% ya Malawi ali kumuzi. 15% ya anthu amene akhala town osauka. Sizingatheke kuti tiyende chisogolo ngati ziko pamene 85% ya Malawi akuvutika. This is a big business person. And inayo kunoko nde big Network. No, yeah, business. Oh. Business. I'm the largest chili exporter in Malawi. Koma ndisatenge gulu la ife area. Tiyangane pasipa ndienda lichula zina kuti trickle up. We are not going to allow trickling down. We are going to be looking at trickling up. Your Excellency, former President Dr. Joyce Banda, President wa chipani cha People's komanso tinayankhula ndi Khumbo Kachali, President wa chipani cha Freedom Party. Kathe Maulidi, you heard the answers. Yeah. Break it down for us. Abo Brian ayankha mwandale anthuwa. Makankhani a Northern Alliance. Ayikana ndi signature panali bepo. Koma tikumbukira ndithu mbuyomu kunali msonkhano kumeneko omwe zipani zomwe atsogoleri ake ambiri ndi aku Northern Region anali konko ndithu koma poti anena kuti ati signature yawo panali bepo akuti titenge zomwe zikuchitika pano ati tisatape mkamwa. Ndiye titenga zomwezo ndithu komanso chinthu china chochititsa chidwi Brian Khumbo Kachali
monga momwe tanenera kuti iwo anali anatengedwa kale ndi Joyce Banda, anakhala vice president, analamulira dziko limodzi ndi Joyce Banda from 2012 kutsatira ndithu imfa imene ya Bingwa Mtalika nthawi imeneyi analamulira limodzi. Koma timakumbukiranso bwino lomwe kuti mu 2014 nthawi yomwe kumachitikanso chisankho anayima nawo Joyce Banda sanatengenso Khumbo Kachali zomwe zinapangitsa kuti leta ona akambitse chipani chawo cha Freedom Party chifukwa nthawi imeneyi chifukwa choti nthawi imeneyi anatenga Sosten Khwengwe kukhala running mate wawo sanatenge Khumbo Kachali. Tingonena kuti galimoto ya Khumbo ndi imeneyi akwera kutsogolo lero amakonda kwera kumbuyo akwera kutsogolo mwina afuna zona bwinobwino masupporters kuti akuyenda bwanji kutsogoloko. Okay, then mafotokoza kunena kuti ndizochititsa chidwi chifukwa anthu awiri analamulira limodzi from 2012 to 2014 koma ngakhala analamulira limodzi 2014 mai Joyce Banda sanatenga Khumbo Kachali kalero zatani kaya kuti awatengese chifukwa nthawi imene anatenga Sosten ayi nyengo zimasintha ndithu ngakhalenso anthu timatero ndithu kuti magalimoto a Dr. Joyce Banda ndi amene akunyamuka pano. Tili ndi press conference ya chipani cha Alliance for Democracy AFOD ali ndi press conference tikhalanso tikulutsa pompano in the next 20 minutes or so. chifukwa tikuliso zinthu ku DPP sindifuna tiyambe miseche pano koma kuli press conference nde kuliso zinthu ku DPP zomwe zikubwera za DPP tikamba mawa koma sanga zikubwera nde tipiteka ku press conference ko tikamve kuti kodi achihana kukati chani ndi zomwe tikumva za ku DPP pamene panso ndiye pamapeto akulutsa kwathu kwa mawu. Presentation of nomination papers. Number 1, Dr. Joyce Banda, running mate, Khumbo Kachali. Pali zambiri zimene zichitike over the next 8 days here at the BICC mu mzinda wa Lilongwe. Tikupatsirani zonse. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.